kunye nam. Uthixo wena ujuza izinto ezimthathayo. Akabi izinto osigqibeleleyo. Kuzukhona abantu yika andithembi nezipeks zam ngoba ziyamile. Mandicela ehlamente sime ngenyawo xa sisondeza impilo yethu kuThixo. uThixo oliliwa lokusindiswa kwethu. Nam mhlawumbe ndimi phambi kwenu nje. Andiyazi uba ndifike njani. Kodwa ndibulela amandla noBaba noThixo. Sonke xa singena empilweni yenkonzo yethu yomnqophiso singareflecta into yokuba uThixo uvela phambi nathi. Yintoni esinayo? Sithi xa sizibuza lo mibuzo uba yintoni esinayo, sazi ukuba ayisithi luBaba noThixo. Masinikelele inkululeko kuThixo ngenxa yeenceba zakhe ezingenakubala. Thixo nguba wethu nomthombo wako konke kulungu. Othe waba nobabalo kuthi ungenguwo lomnyaka upheleyo kuphela, kodwa kungayo yonke iminyaka yokuphila kwethu. Sinikela kuwe imibulelo ngenxa yobubele bakho othando lwakho ububonakalisileyo imihla yethu. Basizisa kweli xesha nakule ndawo. Usinikile ubomi nengqondo. Wasibekela izweni elibengezela kobuhle bakho. Usonwabisile ngezalamane nezihlobo. Wasikhonza ngezandla nangokucingelwa ngamakholwane ethu. Misenhlizweni zethu iphango lokulandela. Wasinika uxolo lwakho. Usikhulule. Wasibizela kwiindawo eziphakamileyo uKristu Yesu. Usinikile indawo ebudlelwaneni bomoya wakho nasebungeneni bebandla lakho. Ebunzimeni ukulukhanyiswa futhi. Ebunzimeni nasezidingweni ube uliliwa lamandla. Ekuvuyeni kwethu waba ngumoya ovuyisayo. Emisebenzini yethu waba ngumvuzo owanelisayo. Wena usikhumbule naxa besikulibele. Basilanda noko thina besikuzimela. Wasihlangabeza ngoxolelo nakuba besikufulathela. Ngako konke ukunyamezela kwakho nobuninzi boBaba bakho. Ngazo izinceba ezaziwayo nezingaziwayo, ezikhunjulwayo nezibekelweyo. Xa sifika kule ndawo rhamente, masisigobe kuThixo. Sivuma ingoma 179 ndingumoni phambi kwakho ndinetyala.